buli PDF habos añárattú yián ladde né, náki CG asé dé nombor hoilé hoó? Toi eçé uggúa nombor kiyal goró tuñí, CG nombor uggúa failá dé nombor ibá eçé asé né? Malaysiar mazé UNHCR or torfóttu noiya website nelai diyé dé ibár mazé añára kissú bái boináin dé apply gorí baade ar uggúa nombor faiyí CG hoiyére. Toi CG nombor ibá PDF loiyóre nuaiyé. Toi PDF loi nuailé añára original onnán zendilla original asé endilla habos ekkán nelai loi nofarir. PDF tákile be añára habos ekkán nelai loiyóre original zeilla asé endilla toi zefot loi rakí fari, honó uggúa department e fusár loiyón hoilé yián loiyóre ki gorí change gorí fari, mani dhor bor hom lage. Toi PDF loi nofaré de no, PDF loi fare. Uggúa báiye hoi aiccé PDF option available, okay, option available, PDF yián hoilla gorí lode aññí onoráre daháiyum. Ar dase video duñredde PDF ín habos nelai baade daste dahádde ennán. Toi añár video ba tuñí cúruttu lóti 1 second nogola saiyón hoilé tuñí buzí faribá PDF habos honnán hazot gulibó. Tuáñr detail or PDF habos hazot gulibó né, tuáñr CG nombor hoiyóre uggúa habos aiccé dé PDF yián hazot gulibó. Toi onoráre ekkán share hoói diyum, habos yiánoré, tuáñr CG nombor habos yiánoré ki loi loi fare dé ennán. Accá, video lamba ói zargói, cúru gorí. Tuáñr fúnor mazé ók ótoba tuáñre modot goijjé dé yágguar fúnor mazé ók, tuáñlla zekkán habos accíl, yián email or mazé asé. Toi email or mazé zaiyóre añára uggúa sip diyum. Toi tuáñlla habos accíl yián tuñí tuaiyóre loibá. Toi añár gán aññí tuaiyóre loir, onoráre daháibálla buliyóre. Yá aiccé, onorá dekón né eçé. Okay. UNHCR ottú ziyán accíl yián CG nombor loiyóre. Toi eçé lamar mazé sharing or lamattú dail loiyóre dahá zar login, document, application summary, my profile iín dahá zar. Iínor mazé gólile tuñí ziyán PDF sór zefot loibálla habos nelaiyóre, ar ziyán niki tuáñttú saité mone hoó tuáñr detail, iín beggún sai faribá. Aññí login ot góilli, document ot góilli, ar time no faidé application summary, my profile iínor mazé no góli, my profile application summary iín aññí eçé lof faiyí, fottí iínot góli faribá. Kintu tuáñr password, tuáñr email thík ówa foribó, noóile ódde amottú noiya create gorí yá góli faribá. Aññí de feçái de WhatsApp or mazé onoráre yá WhatsApp ottú daháiyum ennán PDF ainní de. Yá WhatsApp ot zair, onorá eçé ót gorí faribá. Sóiyi né ki? Ótiya original. Yá sip di kúli aigiyói, UNHCR logo dahá zar. Eçé Borma báca loiyóre dekór, kiyá eçé báca ókkol option asé dé, eçé aññí Borma báca loi di dé, tolla yián beggún Borma báca loi aiccé dé. Tuñí English báca loi dile beggún English báca loiyóre aibó. Toi yá eçé onorá tulí daháir, dhákuttu eçé kissú Borma leká, English leká, éilla dekódde yá, iín beggún detail uá tuñí apply goríbar cómot ziín ziín leikkó detail iín eriya, buzí faijjó né one? Toi eçé uggúa nombor kiyal goró tuñí, CG nombor uggúa failá dé nombor ibá eçé asé né? Eçé nái. Yián already tuñí PDF loi faribá, PDF di aijjé. Yá abbar email or mazé aiccí aññí. Yá eçé ekkán tuñí dekódde ódde CG nombor ibá yá. E CG nombor ibálla buliyóre añáráttu edún duk gorá foijjé dé yá. Yián ehón PDF loiyóre nuaiyé, PDF nái. Onoráre zanaibálla bicí kucícor mazé accílam, ennán PDF loi nofaré. Tuñí loi faribá ennánore, noóile screenshot rakí faribá. Yárfore noóile eçé tinnúa fúça asé dé, eçé sip diyóre yá tuñí print nelai faribá, printer ottú nelai faribá no. Otóba tuáñr fúañijja aijjar eçé tákok, honó uggúa ekna uccíttu tákok, noóile duanot zaiyóre. Toi tuñí hoói zainnó en hoilé na, yiánoré dase PDF banai baade eilla kala loiyóre nelai faijjó né, one fusár gorí saibá. Faijjá hoilé añáráttu ar honó sinta nái, yiánoré PDF loiyóre añára dase zefot loiyóre rakí faijjúm. Aññí dase video lamba no gorí, cómoi loiyóre nofaribó dé tolla. Aññí video onoráre lamba no dahái, bicí onoráre yabala PDF loi fare dé, aní fare dé, nelai fare dé yián onoráre daháilam dé. Onorá PDF honnánor mazé loi fare, ar honnánor mazé PDF nái onoráre hoói daháilam. Loi fare dé ennán tuñí loiyóre ki faida asé? Tuáñre honó uggúa department e dóille tuñí detail daháiba dé néki? Ar tuáñre cek goillé tuáñr detail saibó dé noó toó. Tuñí zekkán apply goríba dé CG nombor uggúa faiyó. Kiyá endilla yar ageyó bas bái en ókkol, endilla hókumote fulice dóri eri diyé dé asé, apply goijjé en hon nombor ibá dekí baade. Government e cek gorók, UN or torfóttu cek gorók. Aññí eçé aiccí, eçé de, en de, tuáñr detail loiyóre ham goríbo dé noó, tuáñr detail eri dibo dé noó, cek goríbo dé noó. Tuáñr zeggúa CG nombor faiyó, nombor ibá loi cek goríbo dé, nombor ibá loiyóre tuáñre ham goríbo dé. Te hísabe loi PDF habos añáráttu yián ladde né, náki CG asé dé nombor hoilé hoó, kun nombor hoilé hoó, yián ladde añárattú. Yián PDF no de aijjó. Aññí hoiyí de hotá eçé zudi ki onorá zudi golot foren hoilé guccá bezar no óiba, maf gorí diba. Añár video sai bade tuáñttú zudi gom laiggé hoilé bec bec share gorí diba. Ar uggúa báiye sai bade buz fa fán follow gorí rakíba. Incállah muúntu endilla tuñí zano fán, buzí faro fán, éilla video loiyóre hóbor ókkol loiyóre onorár muúntu aá zaibou. Assalamu alaikum.